Saba sa syudad, panahon na nga magpahangin sa kabukiran. Dadaang barkada o ibuok pamilya sa Lantawan Mountain View. Malingaw gyud ka. Presko ang hangin, nindot ang talanawon. Mga pahiyom diri, makita sa naong. Sunrise ug sunset, grabe ka nindot. Mga handumanan, dili-dili malimtan sa tanan. Tara na, manglag na ta sa Lantawan Mountain View. Lingaw kaayo sa barangay Matutong Santa Cruz kaato, 20 pesos lang sulit kaayo. Kung gusto pa gyud dugdugaing pahulay, 40 lang ang overnight stay. Sugod alas 4 sa hapon ng tugbuntag na magubantang tanan, pamilya o barkada. Selfie ug drone shot, perfect kaayo. Overlooking view nga makapawala kapoy. Kape sa kabuntagon, bugnaw nga hangin. Nang imong stress kalitrang mawala din he. Bisan bata o tigulang, welcome mong tanan. Kini nga lugar para sa kalipay ug pahulay. Kuyog na ayaw na paglangan, sa Lantawan ta maghimo ug mga handumanan.